Agtaktak der ni Juan ken ti dua kadagiti adalan na. Daytoy ti kordero ti Dios kinunana idi makita na alumabas ni Jesus. Nangeg dagiti dua nga adalan ti kinuna ni Juan ket sinurot da ni Jesus. Idi tumalyaw ni Jesus nakita na ida asumursurot ken kuana. Anya ti sapsapulen nyo sinaludsod na. Sa dino ti pagtaengam rabay insong batda. Maestro ti kayat asawen ti rabay. Umayo kitaen kinuna ni Jesus kadakwada. Iti kasta nakikuyog da ken Jesus ket nakita dati pagtaengan na. Gapo ta dandanin alas 4 iti malem nakidagos da ken kuana. Ni Andres akabsat ni Simon Pedro ti maysa kadagiti dua anakangeg ti imbaga ni Juan ket simurot ken Jesus. Sinapol na adagos ni Simon akabsat na ket imbaga na ken kuana. Nasarakan mi ti Mesias kayat na asawen Kristo. Kalpasan na impan na ni Simon iti ayan ni Jesus. Minatmatan ni Jesus ni Simon sana kinuna. Sika Simon nga anak ni Juan, managan kanto iti Cephas, kayat na asawen bato wenno Pedro. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning, Apo Obispo. Mapadayawan launay ti parokya mi ti Yaayo. Idi kumontak ni Apo Ambot kunana umay kano dagiti pilgrims ti Bangged. Kadwada ni Apo Obispo kunana. Ket makimisa kanulatan ni Apo Obispo kunana ko manjak ako nakmet a. Anya ti kunak nga ken Apo Obispo bagi ni Kristo kunakan ya. Ibagamon ang iso mangmisan ta oray no siak ti aghumili ket nagana pagasatan tayo ta adda dagiti kakabsat ti din natayo although adda kay nga taga Bangged adda mo dagiti parokyanos mi nga taga Bangged regular dadtada. Ka-welcome kada kayo amin Apo no makitam ti rupa baka 70% data rupa ka nga taga ditoy parokya nya. Mamarites kay mula amin. Good morning. Ajak talo no pati tawon ko idin nga padi na ordenan. Inawis na kami di kadwami nga may isang padi. Gapot periodic maintenance di lugan na. Intayo di bagyo kuna natalo kami. Kawan ako nakmagapotalo ni simurotak. Kay di bagyo di pala ang daan nga Toyota bagyo haan nga ijay baro. Nga ayan natata. Ken awam pa ilo da ito Toyota La Union idi. Kaya sinapami inapan, dumanong kam di Toyota, first hour in the morning, alas 8, nagadunti tao. Kaya po adot tao, idi na isubmit mi da papelan no inya ti rumbang nga maaramid. Da kape da di nagkakape kami, ngamga po ta nagadot tao, nagbasit, awam mutugaw, nagbasit, agtugaw-tugaw kam di igid. Kada may isang nanang nga bakit mutan, ada di asidag di counter ti di tugaw. Hindi ko pimanaw. Mapan na kitkitaan di agtrabaho ijay lugan na. Tamabalin pala sumrag idi ang kasjay. Kasarsaritan na ngam kasla medyo nangato di boses, napigsa di boses na. 15 minutes, di mo lagsubli ijay tugaw na, nadajay mat. Kagapota makitang kami mat, apang ko ginuyod di tugaw. Krrrr. Agtugaw ka ako, nakindi jay kadwang nga padi. Hindi ko nagtugaw. Agtutungtong kami mo ijayan Kaya di ko nakita di jay bakit. Awang mo tayo tugaw nan. Agsaon, kunana, di man lang magrespeto, kalalaking tao, alam niya matanda ng kung kunana di agsasao, uy, tatugaw ka no, kunak, apang kumulain subli, ma'am, dato'y tatugaw mo, sumana ulat ta, di man lang makano, puti, ambuyog, ag-flare up, ijayon, gapula da di tugaw, kukunak di security, akin tugaw data, inbalon na, answer ko, kamit to data, kasapin nga rin, agungat, ambuyo ti bugkaw na, no dagijay ko masyak, absorber dagijay, lugan na kagong ko na payakas pa dita, dabala mo na hat, maruruda mo na kakunak hindi jay, han na magayam nga imbalon, kaawam mga nabayagan naan. Kaya di ko ang kunak,
Imbagak ijay counter, ma'am, next time ka di ang dami niyong customer, maglagay naman kayo ng mas maraming upuan. Ingkitak, hindi niya tangsit nga, bakit ko na? Nagtangsita mo. Maglagay naman kayo ng maraming upuan, akala ko sa kanya yan eh. Hindi pala. Kaya't yung i-describe ko itsura na. Won. Titsura na dayjay, ay apo. Naka-spray net sa. No alaam di buok na pagugas mo kardero sigurado na silap. Ay awang kiday nagayam, awang kiday nangam ng surat tinangato. Dandani na di nga rod kumusilap ka dandani agsabat di buok ken kuana ti kangato na. Kuna respetado ko maahaan. Di ko rimat-mat na daspalto na dati apan impagkapagkat nga kasi nagpaperkat mga nagadadakkel. Nutok-tokam di pingping na aglik kap di ping make up na nga sigurado dayjay. Dagi ko kuna kas ladra kula kabuteng ko kuna nagtaltal na ag ijay igid. Ti atap ko datoy tagabangged siguro kuna. Ay. Anda pilgrims tayo dagiti tagabangged mahaan nga tagabangged. Jak mo basta jak mo. Kabigatan na nagkita kami ay nagsabat kami man GSM naglimlimengak baka ayan bugkawan naman ay diyan. Kakuna na di security, apa nga kasjay, kunak ka, ganyan yan sir, kunana, ang taas ng tingin sa sarili, kunana. Wow! Ang taas ng tingin sa sarili or walang tingin sa sarili. Ganyan nga taday jay, nangato pa nagkita na ti bagina, wano awanan ti pa nagkit-kita na ti bagina. Haan siguro nga nangato, awan respeto na iji baginan, iso nga awan mo respeto na iti, dadumahan? Oh! Kasi kung na dayjay, aging list tayo man nga, dati ka lik-lik-likak ti English, you cannot give what you do not have. In English, you cannot give what you do not has. Kita. You cannot give what you do not have. Kung na dayjay, iso nga dayjay tao, kung kunak, no kawaw ditoy, no awanin apulos ti respetom ti bagim, automatic awam met ti respetom iti sabali a tao. No kawaw ditoy, no awan nagyan na, sigurado nga narigat ti biag. Kawaw, amuyo ti kawaw? Hoy, amuyo kawaw kunak kabaw ati amuyo, da kayo ti kabaw, nga siyak niya. Kawaw, empty. Empty ditoy, awan nagyan na. Tanukit kitaan tayo, ado ti kastoy nga tao. La imaginam. Ado dagiti kawaw dito awan ti nagyan ti puso da iso di respeto kada ka mapukaw amin. Anya ti pang pilpil up tayo. Anya pang kalob tayo no kawaw dito puso. Material things. Adamo lugan mo, gumatang ka man ti baro nga lugan mo, apaya, ngamin, in a way, adda dagiti mangibaga nga tattao, wow, baro jay, lugan na. Aggigin ka ti respect, haan? Ba't haan nga genuine di jay? Padakkelam di balay mo. Mayata nga problema dahi tangam no ti purpose mo to fill up di emptiness ditoy. Awan lata. Anya dagiti jay, position, anya dagiti position tayo, apo kapitan, ikanak mo position ko, uray tanod laeng. Kaya tayo no daduma adamin position tayo. Kawaw nga rod ditoy. Ngam no kompleto ditoy hantay masapul dagita. No addaman lugan mo, addaman sanikom, addaman adal mo, okay lang king kahang ka ma-insecure. Ngam uray adda dagita no kawaw ditoy. No, haam mo nga mari na ti fulfillment ditoy, kawaw tulat ta ti biyag mo. Iso dagijay, ala, tapalam, nagita, sanikwa, position, honor, agbasa ka, title. Di ma, da title? Oh. Amadlaw mo da tao no katongtong mo. At dagiti tattao nga katongtong adda pwede jay gayem ko idi nga dati nga diya kamo no pimusayon da nabayag mga hanggang nagkita. No iyam amunak kadagiti tattao mabainak apaya. Siyempre hang kami magamam mo. Ay ma'am, good morning. Ay wan sir, good morning. Father ko namta padi isuna. Kunan. Apay ramramam mo jigi anak nga rod nga ammo han.
Kala ko sino di bisita yo? Ay, dahil ta bisita may, ada di Amerika kakabsat na data. Apa nga ramramon mo ada di Amerika? Apa sino di bisita yo? Ay, anak ni kapitan. Apa nga may raman ni kapitan? Kati pagtutungtungan kasi ka, ngamin, in a way to give respect. Bataan nga genuine di jay. Kawaw. Isugar nga ikabil tayo akas jay. Sungor nga jilugan mi no daduma ka clergy no daduma ikat taapaya ori adda pulis ka tiliwan na ka ko maka father kuna mabainak laeng ori wrong way kan ka padi ako nam garod kawaw dayjay ngamin apay nga kawaw ti puso ti tao apay nga awan na apay nga empty no daduma nya umuna if we do not recognize that we are the temple of the Holy Spirit nya no haan tayo nga mari na hantay mabigbig nga templo na tayo ti Espiritu Santo kawaw tulat ta ti biag tayo what a dignity anya nga dignidad nga imbagana ni San Pablo kunana hanyo kadi nga ammo nga templo na kayo ti Espiritu Santo wow sikakin siya templo na ka ngam no hamo ma-recognize dayta kawaw tulat ta ti biag mo. After nga nabunyagan tayo, idinagungar ni Kriston, isugarod nga, ado dagiti pang fill up tayo, ti kinakawaw, ti biyag tayo. Kunana pa'y anina, dati pa tinakamaymayat nga imbagana, uray anya apagbasulan ti tao, saan to ang makadadael iti bagina, apaya templo na kangarod. Ano niya nga dignidad? Nagmayat nga dignidad, sika nga tao, sika kinsyak, nagrukop tayo, nagadot pagbasulan tayo, nagadot pagkapsutan tayo, nga di tayo marirealize, templo na kagayam ti Espiritu Santo. Nagmayat ko man, dagiti mariri na tayo, dagita material things, possession, dagita dignity nga kung kunat, haan nga us-usto, hantay nga mabirukan dayta, no, complete, no, mabigbig tayo. Umuna, kas ano nga mabigbig tayo? In our first reading, anya ti kunana, ni Samuel, pinukawan ti Diyos, Samuel, kunana, nagtaray na pankin ni Eli, apo at tuyak, hangka nga inayaban, ituloy mo maturog. Napanmanan, Samuel, kunana, at napanmanan kin ni Eli, at tuyak, hangka nga inayaban, ituloy mo maturog. The third time, kunanan, at tuyak apo, kunana, amon ni Eli, nga awagan ti Diyos ni Samuel, taubing nga rod. Kakunana, no awagan na kapay kunana, iso day tay kanta tayo. Anya day kanta tayo, agsao ka o apo, dumdum ngegtoy. Agsao ka o apo. Kakaasi kam nga mangikan kanta, da kayo mo nakamulagat kayo mo, di kayo makipagkanta. Kaya dijeti ko na, dijeti ko, amoyo no, daytay agad adorarak, private one no, daytay common adoration, o daytay agad adorar tayo, dijeti umuna nga prayer. Anya dijay ibagam, no daytay agulimak kayo, agulimak kak, no daytay ko, anya ti umuna nga ibaga, agsao, speak Lord, your servant is listening. Ngamin no sumanao ka, mapangka agkararag, sumanao ka kini Apo Diyos, nagado di kayat mo nga ibaga, haan mo nga manggiboses na. Isugarod nga agulimak ka, agsao ka o apo, dumdum ngagtoy, adipen mo. Isugarod nga, noham mo nga aramidin, noham mo pastrakan ni Apo Isos, kawaw tulat taa. No kawaw, awam mo data ta respeto, hammo ammo mangisakit, hammo ammo ti agayat kawaw nga rod ditoy, dayta bagim ti, if you fill up mo dagi jay emptiness ditoy. No kawaw jibiyag. Kinagmayat nga ibaga nga niya ti kunana, agsao ka o apo, dumdum ngagti adipen mo. May kadwa, no imayan isunan, no ma-realize mo nga sika, you are the temple of the Holy Spirit. Nagmayat nga tanga ibaga tayo daya niya, managbasolak mo't Father, imbaga ni San Pablo kadagiti taga Corinto, uray kas ano ti basol ti tao, haan na amadadael ti bagi. Apaya, templo na kangarod. Kas ano nga nagbaling nga templo na ka. Datoy, in our gospel, anya ti ibagana. Sa din no ti pagtaengam, kunada kini Apo Isus, simurot da king kuana. Adda daytay kanta tayo, nga Ilocano, umayo kita en ti pagtaengak. Amoy daya kanta. Ho! Hanya amaw?
Umayo kitain, kunana dayjay. Ngam dayjay nga pagtaengan, ginapanda kinita kini Apo Jesus, daytoy literal nga pagtaengan di balay na. This church is a literal church. Pagtaengan ti Dios niya. Ngam no kitaan tayo ti ibagbaga na ditoy, napankin ni Pedro. Simon kunana, you are rock, Kepas, anya ti Kepas. Kanayon tayo nga ribribon, ti Kepas, Aramaic word nga ti ibagana, no English, haan na ma-describe ti Kepas. Nya, Kepas kayat na nga sa uwan, huge rock, dakkel bato. Kanya ti kuna ni Apo Jesus kanya nakin ni Pedro, in above this rock, I will build my dilayla kunana. I will build my church. Kitaan nyo diya kunana niya. I will build my church. Therefore, haanan nga pagtaengan nga literal, diya simbaan na, sikakin siyak datayo anabunyagan, kameng naka, paset naka. Iso diya ti pagtaengan na, therefore pagtaengan, bagi na ka ti Diyos, templo na ka ti Espiritu Santo, daytoy ti pagtaengan na, haan nga daytoy nga building, nga aircon, nga nagpudot mat. Diya ka mo no niya ti kuanan. Haang nga daytang building, no di pagtaengan na, ti bagina, datayo nga, tattao na. Dayjay ti kinagasat. Kano daduma, anya ti pakaanagan tayo. Anya ti pagkurkurangan tayo. Anya ti pagkapsutan tayo. Most often, we fail to recognize that we are the temple of the Holy Spirit. Iso nga agbirok ka ti sabali nga mangted ta emptiness mo ta malipatam no dadduma nga si katemplo na ka ti Espiritu Santo. Agbirok ka ti pangkalob mo no dadduma inyanaganan mabaybayan tayo nga daytoy bagi tayo templo na tayo ti Espiritu Santo. Lakalbitem man takabay mo templo na ka ti Espiritu Santo kunam. Nohaan nga mamati, templo na katitubay to kunam. Nohaan nga mamati, di templo titubay to, nohaan nga Espiritu Santo. Di dyan ngamin, no daduma, iso nga kuna tayo, agkurang, mapukaw, malipatan tayo, nga datayo templo na tayo ti Espiritu Santo. Kas ano nga rod nga, kanayon tayo nga malagip ken maibiyag nga templo na tayo ti Espiritu Santo. Umuna, di a constant prayer. Kitaan nyo ni Samuel, imbaga ni Eli, inya ti kunana, nya agsao ka, Apo, dumdumngag toy, adipin mo. Kati constant relationship kini Apo Diyos, haan ang daytay, imay ka na minsanan, dinawa mo di kaya mon, naala mon madia. Kaslamat kanya yung agayam di mat? Nabayag ang kay nagkitkita, nagbats kayo idi 1962. Ag-friend kayo mat, di kay pa'y agkinumustahan. Ngam no kunana, kumusta bats no kunana, ay delikado daytan, amumon, umutang datan. Ay, diyak mo na, damuyo akas jay. Ngam no, nagkita kayo, ag-share kayo ti biyag, kumusta ti struggles mo, kumusta ti pakaragsakam, pakarigatam, kumusta pamilyam, agam-am mo kayo, digad uray umutang, at the relationship yo, mayathaan. Ngam no, damdamom nga makita, umutang adagos, delikado dayta. Kasya makini Apo Diyos umay kalaeng, umay kala dumawat. Ngam ayan na di constant relationship mo kini Apo Diyos, awam mat, imtilat taa. Umay kala sakala, umayon no, at dadawatem ka, anya di constant relationship mo, di ka pa'y kumustaan, di ka pa'y agparangkan niya na, di ka pa'y agpakaamukan niya na, into nagparang ka, dumawat ka, constant relationship kini Apo Diyos, sakala mapan no, adda ka sa pulam, apay usto nga ta. Iso nga no damduma kakabsat, uray no kuna tayo, makimismisa akmat, mayat, makimismisa ka, kanayon ak mga agdobnobena, but it doesn't guarantee nga agdobnobena kan ka, naunag ti relasyon mo kini Apo Diyosen. Masapul ang pastrikam, masapul ang pagtalin na idem, bigbigam nga si katemplo na kat Espiritu Santo. E unag ti balay yo. Bigbi, iyawid yo ko mga ibaga, naggasatak ko na, apaya, uri man nagbasulak gayam, templo na ti, Espiritu.
Naggasat ako nam atabagim ta, uray ko kas ano nga agkara ikursong tay ti basol, haan nagayam nga apektaran day bagi tayo, ta templo na tayo gayam ti Espiritu Santo. Iso nga anya akinagasat mo. Kita amta kaabay mo karupro pa Espiritu Santo. Anya nga kinaswerte tayo, uray gayam no kasjay, ngam ti pagkurangan tayo gamino daduma, di tayo mabigbig, malipatan tayo. Iso dayjay, no kawaw dito yan, mapukaw di respeto iji bagi, i-fill up tayo kadagitay haan nga umiso itibiyag tayo, uray tapal-tapalan tayo, awan tulat na di ragsak na ta, emptiness nga rod, awan ti Espiritu Santo. Ngalatata na santuan amisa, nagganas, nagmayat nga pa nagtitipon, nagmayat nga pa nagdadanggay, aglualo akas gimong, hanyo bukbukodan ti Espiritu Santo, baka kayat yung magaputa, naluluumag ka kabagik, amin na ne, mo maitidaan ta kadwa mo, iburay mo ti Espiritu Santo, rina ano, ayan na. Kano maaramid tayo dayta, ala awan ti birukom ti biyag mo, uray awan posisyon, awan possession, uray no awan ti pamadayaw nga itid ti sabali, no templo na ka, mabigbig mo templo na ka ti Espiritu Santo, kompleto ti biyag mo. Naragsak ti biyag mo, nawaya ti biyag mo. Alasapay kumata, agawid tayo nga karupro ti Espiritu Santo. Yeah?